Musibah sampèyan ta' peduli dâ' ka èlmona Allah ka'dinto lebbi rajâ ètèmbhâng musibah sè èsakè'è bi' orèng laèn. Sè èsakè'è bi' orèng laèn. Baik kalabân dzammun otabâ kalabân i'rad, otabâ kalabân adamul iqbal. Ta' entar, ta' masemma' sè sampèyan aromasa sendiri hidup bân lain samacem. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري: متى آلمك، آلم fi'il madhi, wazan af'ala. متى آلم, è bilâ-bilâ آلم masakè'. آلم masakè'. ك maf'ul lah آلم. ك dâ' ka sampèyan. عدم إقبال الناس عليك. Ponapa tadâ'ân amadhebbhâ bânnya'-bânnya' manossa, عليك è ngatasè sampèyan. أو توجههم otabâ madhebbhâ kabbhi èngghi nas, بالذم kalabân anyella, بالذم kalabân anyella, إليك dâ' ka sampèyan, فارجع maka abâliyâ sampèyan. إلى علم الله dâ' ka pangaonènganna Allah, فيك è dâlem sampèyan. فإن كان maka lamon bâdâ, لا يقنع panèka ta' matondu', ta' manarèma, ك dâ' ka sampèyan علمه ponapa èlmona otabâ pangaonènganna Allah. فمصيبتك بعدم قناعتك بعلمه أشد من مصيبتك بوجود الأذى منهم. Maka dhinèng musibana sampèyan, بعدم قناعتك kalabân tadâ'ân narèmana sampèyan, ta' narèmana, yakni, بعلمه kalabân pangaonènganna Allah, أشد panèka lebbi bângèt, من مصيبتك ètèmbhâng dâri musibana sampèyan, بوجود الأذى منهم kalabân bâdâna panyakè' منهم dâri ka'dissa' kabbhi èngghi nas. Dhâbuna Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, ka'dinto ampon amraktèkaghi ponapa sè ampon èajhârraghi dâri adâ'. Aperrang bân nafso, al-muraqabah billah, bân lain samacemma. Setelah beliau membahas tentang pentingnga kaulâ bân panjhennengngan tentang èlmo, samangkèn beliau makènga' saka'dinto. Kènga'è sampèyan sè parapangusaha masemma' dâ' ka Allah. Mon orèng ta' respek ka sampèyan, mon orèng ta' peduli ka sampèyan, mon orèng ta' nyander ka sampèyan, pas sampèyan aromasa ta' nyaman, pas sampèyan aromasa sakè', pas sampèyan aromasa ta' saè, otabâ saompamana bâdâ orèng nyander ka sampèyan kèng kaangghuy nyakè'è, masemma' ka sampèyan kaangghuy anyella, توجههم بالذم إليك. Intina orèng ta' peduli ka sampèyan saèngghâ sampèyan arassa sakè', otabâ sampèyan èca'-koca'è bi' orèng saèngghâ arassa sakè', jhâ' pegghel. Napa sè parlo èkalako? فارجع إلى علم الله فيك. Abâliyâ sampèyan pèkkèr kèra-kèra. Allah sè Maha Onèng al-zahir wal batin. Allah sè ngaonèngè sakabbhiyânna sè bâdâ neng è kaulâ bân panjhennengngan nèka, ngolatana dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan tamaso' orèng sè ikhlas bhunten, tamaso' orèng sè terro ngamri ridhona Allah napa bhunten. Maka èjellassaghi ka'dinto, فإن كنت عنده مخلصا في أعمالك. Mon sampèyan è dâlem amalla pon ikhlas dâ' ka ajunan Allah, فلا تغتم لذم الذامين. Jhâ' takerjhât, jhâ' bingong, jhâ' seddhi polana orèng anyella dâ' sampèyan. وإن كنت عنده ممقوتا فلا تغتر بمدح المادحين. Sampèyan onèng, sampèyan masemma' enten dâ' ka Allah. Sampèyan ka'dinto usaha jujur ikhlas ibadah dâ' ka Allah napa bhunten. Mon sampèyan la ta' nga' nèka, sèra'a bhâi sè ngalem ka sampèyan, jhâ' aromasa sampèyan patot èalem. فلا تغتر بمدح المادحين. Jhâ' sampè' sampèyan katèpo kalabân alemmanna orèng sè ngalem. Adâ' carètana para wali-walina Allah, para kakasè-kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto nalèkana èalem pas ngoca'aghi, "Engko' la kala, masyaallah, tabarakallah, bhunten." Bâli' terkadang keluar istighfar, otabâ akadhi du'ana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu can lambâ'. Kaulâ bân panjhennengngan lastarè maos, ghi ka'dinto, "Ya Allah, dhâddhiyaghi abdhina lebbi bhâghus ètèmbhâng dhugâ'ânna orèng laèn, bân totopaghi aib abdhina dâ' ka orèng-orèng." Mon sampèyan la ngolatè dâ' ka èlmo Allah, sampèyan ta' peduli. "Fa in kana la yuqni'aka ilmuhu." Allah Maha Onèng zahir batin sampèyan, sampèyan ta' peduli. La alako sakarep dhibi'. Musibah sampèyan ta' peduli dâ' ka èlmona Allah ka'dinto lebbi rajâ ètèmbhâng musibah sè èsakè'è bi' orèng laèn. Sè èsakè'è bi' orèng laèn. Baik kalabân dzammun otabâ kalabân i'rad otabâ kalabân adamul iqbal. Ta' entar, ta' masemma' sè kasampèyan aromasa sendiri hidup bân lain semacam. Kasimpulanna, "Fala yanbaghi lil muridi an yakuna matmahu nadharihi illa ila maula." Al-murid, orèng sè usaha kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah, jhâ' sampè' pangaterro èabâsa dâri pasèra bhâi, kecuali kèng terro èabâsa Allah. Kèng terro èabâsa ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fala yafrahu illa bi iqbalihi alaihi, wa la yahzanu illa li i'radihi anhu, wal iyadzu billah." Ta' kèra bhunga kecuali manabi Allah pon bhunga, pon menyambut, pon anarèma, bân ta' seddhi kecuali manabi Allah majhâu dâri orèng ka'dinto, maka na'udzubillah min dzalik wal iyadzu billah. Ala kulli hal, nèka hakikat sabhendhârra kaodi'ân. Nalèkana kaulâ bân panjhennengngan akantha bahwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, sè angator, sè ngaandi, sè bhâkal mènta pertanggungjawaban, ka'dinto abâli dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem kaodi'ân ka'dinto. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Engko' ta' dhâddhiyâghi jin bân manossa kecuali malè ibadah dâ' ka sèngko'. Sakabbhiyânna dâ' ka ajunan Allah. Sakabbhiyânna dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkabâlâ tentang ad-dunya mata'u khairu mata'iha, ad-dunya mata', bahwa dhunnya ka'dinto coma dhâng-bhârâng. Sakabbhiyânna ka'dinto abâli dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna abâli dâ' ka ajunan Allah. Sè karaddhu, orèng sè karaddhu secara hakikat sè karaddhu dâ' ka ajunan Allah. Orèng bhâjjhrâ secara hakikat sè bhâjjhrâ mongghu ajunan Allah, bân laèn samacemma. Maka, la yakunu matmahun nadhar illa ila maula. Jhâ' sampè' pangaterro èabâsa, kecuali kèng terro èabâsa èolatèna, èolatè kalabân senneng, èkariyadha'è, èkacintaè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta orèng-orèng sè èotos Allah akadhi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èajhâri dâ' remma atè coma ata'alluk dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhunga seddhi sè ahubungan kalabân Allah. Napa'a bhâi kalakowanna manossa, nyalana manossa, ta' dhâddhi seddhina dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. "Imshi fi thariqillah wa la tubali ahadan." Berjalanlah di jalan Allah, jangan peduli. Mon sampèyan la onèng nèka bhendher neng è jhâlân Allah. "Wa la tubali ahadan." Jhâ' peduli dâ' ka orèng laèn sè nyella, sè dâ' remma, terserah. Mon la onèng nèka neng jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè maksod la tubali ahadan, bânnè pas ta' akor, bânnè ta' masemma', bânnè ta' akandhâi. La tubali ahadan, jhâ' sampè' arassa seddhi, jhâ' arassa bhunga. "Fa inna likulli ahadin muhibban wa mubghidha." Telah menjadi ketetapan dari Allah, sakabbhiyânna manossa mastè bâdâ sè senneng, bâdâ sè ta' senneng. Mastè. Sèra sè lebbi patot kaangghuy ta' èkasennengngè dâri kaulâ panjhennengngan bân Ghustè Kanjeng Nabi? Nah, harus dâ' Kanjeng Nabi kabbhi senneng. Tapè bâdâ sè bâji' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Habibullah, Rasulullah, kakasèna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, cara kita menyikapi wala tubali ahadan bânnè cuek. Kita tetap respect dâ' ka orèng laèn, kita mendoakan baik, tapè kaseddhiyân atè, rasa sakè', rasa ta' nyaman, ka'dinto ta' terpengaruh dengan sifat orèng. Sè èkapèkkèr dâ' remma engko' mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka hakikat asli. Hakikat è dâlem kaodi'ân yang harus kita betul-betul tanamkan dalam atè kaulâ bân panjhennengngan. إنما أجرى الأذى على أيديهم كي لا تكون ساكنا إليهم. أراد أن يزعجك عن كل شيء حتى لا يشغلك عنه شيء. إنما أجرى, angèng pastèna majhâlân pasèra Allah, الأذى, dâ' panyakè', على أيديهم, ing attasè bânnya'-bânnya' tanangnga kabbhi nas. كي لا تكون, karna sopajâ kodhu ta' bâdâ pasèra sampèyan, ساكنا, panèka sè anteng, إليهم, dâ' ka kabbhi nas.